Bwskango ADC Chongbari, o ADC Chongbari o bodolno kwrak khlaina bagwi kholao ongkhorkha BJP bodol. Hasteni kwrwng kwrwng thaio juda juda bodol yakarwi BJP ni bodolo hablaimani, BJP ni bana romlaimani mangpili kasui phaikha. Obo hai mangpili waisaya waire waino nukha. Obo haino mangpili kasui phaiyokha kotor Killani. Tini September talni 2 salmari Kraksalo Killao Bagma mondolni Luaji mung bai joining panda kotor songchajakha naithothok panda khlaimungni bisingtwi. Aro pandao narwai okra wngwi manjagwi kha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarma, MLA Rampoto Jamatia, Killa Block Chairman Bogon Hari Molsom, BJP Mondol President Omor Jamatia khobwi kubuni adongrok. O salo nukhung 260ni khorok 68 voter BJP bana romkha. Tipra Motha CPIM bodol yakarwi kwtal phainairokno khabai khokbai BJP ni bana yapharwi khabai khokbai lamsogwi nahakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MLA Rampodo Jamatia, BJP haste General Secretary Doctor Bipin Debbarma, Killa Block Chairman Bogon Hari Molsom, BJP Mondol President Omor Jamatia khobwi kubuni adongrok. Jindabad, jindabad. BJP jindabad, jindabad, jindabad. BJP jindabad, jindabad, jindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki jai. কিল্লা বাজারে যে 200 ফ্যামিলির প্রায় 610 জন ভোটারের যে জয়েনিং প্রোগ্রাম, ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে বিভিন্ন পার্টির থেকে আজকে এসেছেন। Nini sinimung puila? Ani sinimung khe Ononto Sadhan, ani sinimung khe Ononto Sadhan Jamatia. Kami? UB Nagar BC village ni. Age bo party o tongmani hai khe ba nwng tini tamoni bagwi nwng BJP bana romna nangkha? Agi hwnkha khe Tripura Motha o ang active member tongmani, specially ang tongo Onchol ni president, plus tei kaisa tongo ILCE kaisa committee khajak tongo, IS under ADC ni. Oro jaga bo tongo, 200 tongmani. Phiya ba nukjakha, chini haste tongsinai chini ADC amchaio je prosason tongnai rok, jebabe gutala cholai tongkha, jebabe corruption cholai tongkha, kuno mote si sombhob wngya hai se. Bubagra sao sobka sath, jotono thansa hwnwi, phiya chwng nukha je bastobo, je bastob chitro. Prosason bishes khlaiwi koyek jona borokno gutal khai cholo, plus borokni kuno adorsho niti si kwrwi hai se. Borok tai samani moto ani or basa kwrwi kha, haini bagwino ang tini je Modi ji, Pradhan Mantri ni nirdesh sobka sath, sobka bikas ang belai no chajagwi, tini ang jogdan khaikha, tini samung tanwi rok ang simi rimkha. Bwswk bisi romwi nwng Tipra Motha party o nwng tongwi tongmani? Tipra Motha party hwnkhe Tipra Motha party achaimani simi ang omo wngmani. Active member. Tini ni o jogdan sabha hai khe ba joining program o sabo sabo phai manjakha o tini ni o program o? Oro jaga o hwnkhe chini kwbangma no tongo, tini oro rwlaikha. Oro jaga oro jogdan sabha o phai manjak phaikha, specially chini Tripura haste ni CM Doctor Professor Manik Saha ji, erpore otro elaka ni bidhayok chini mangwnang Rampodo ji, erpore local ni teibo tongo, omo tongo, joto kwbangma no tongo. Nwng tini ni je program Killa Gunobodo Hall bwskango BJP ni wngwi program kotor khlaijakmani thaio bwswk voter ni join khai phaikha, bwswk family ni voter khe bwswk mankha tini ni o program o? Puila o norokno hambai, media no hambai. Tini Killa Bazar hati o Bharatiya Janata Party 30 Bagma Mondol ni Jonojati Morcha bai luaijak kaisa joining sabha. Oro jaga chini o phai sokphaikha Professor Doctor Manik Saha ji, Mukhyamantri, ar ani o debra bwkhago tongo ani apnanto chesta khai Bharatiya Janata Party no Bagma Mondol no swnamnai, chini BAC chairman tei Prakton Mondol Sabhapati, yagra yaktugo tongo chini Jonojati Morcha ni President vacancy tei ang omo san muchugo, chini o 200 poribar ni, 200 family ni 610 voter joining khaikha, Sukla Sadhan, Suklamuni Jamatia, Joying kamini, tei Hare kamini Ananto Sadhan Jamatia ni netritwe, tei bo tongo aro jaga Polash Jamatia, CPIM ni, borokni netritwe no tini ni o program wngkha. Ar norok nugwi mankha na, tabok jonogonni biswas Bharatiya Janata Party no tabok dwrwk dwrwk khaiwi jotono phirok phai tongbaikha. Ang joto Congress, CPM, Motha khainai rokno bo ahban rwnai. Nirok bo aste aste khai jotono Bharatiya Janata Party o samil wngmani bagwi. Hambai. Sir, tini je abo BJP ni bana romnai rok only nini Tipra Mothani party ni wngwi de phaina teibo mane nini CPIM, Congress, IPFT, omo Congress kwbangma tong diba? Aro jaga Tipra Mothani besir bag bang, CPM ni khe kom. Ar jemon ode Pitra kamini somosto youth rok, ano nugwi manai ukulok di bachajak, borok 20 jona ek loge no Tipra Mothani join roi phaikha. Omo hai kheno CPM no bari rokni tongo, borok bo join Polas Jamatia boni netritwe CPM rok join rokha. Besir bag chwng nai nai langkhe Motha no mangkugo tak to, jotono sai mano, Jonojati elaka o Motha no bangkuk ma tak. Tangwi aswk dol mankha na nwng, mane Tipra Mothani party no bana khibiwi yakarwi norokni BJP no bana romna nangkha, tamni bagwi reason tamo? Aswk khe norokno hamjagwi tamni bagwi phaina nangkha borok tini no salo? Abo to Bharatiya Janata Party ni naharmung. Bharatiya Janata Party ni naharmung to jotono sibo. Para hamkrai, elaka hamkrai, develop ni yapri ronai. Sabka saath, sabka bikas ni yapri ronai. Norok nugwi mankha na agi CPM amolo o Killa Bazar o party office dui tala tin tala building wngkha. 7 bosoro nazara alada wngkha na, 7 bosoro si norok nukbai khana bekar ni bagwi sujug subida, building man khai rwjak kha, kwbangma samung tangjak kha. Ar ta kaisa kok saonna, jonojati tabok chini jonojati bukung bara bo. Tani bisas khaini nangkha Bharatiya Janata Party no, borok nugwi mankha, party rok kok sao, kintu kok ni mote borok kok rwi thangmaya. Jemon ori Tipra Motha no sanna alliance. Chwng alliance tongo, abo mano sao. Borok kok rwi phaimani Greater Tipraland, interlocutor, kuch na kuch, tma tma sao, kintu borokni naharmung ideology alada, kintu borok success bo khaimaya. Ani bagwi jonojati je elaka o tabok. Nini sinimung? Ani bumung Suklomoni Jamatia. Kami boro? Kami Join. Tini nwng bo party o nwng join khai phaikha? Tini BJP party o ang join khai. Age bo party o tongmani? Age Tipra Motha. Tipra Motha no. Tangwi nwng Tipra Motha no nwng yakarwi nwng BJP ni bana romna nangkha tini ni o salo? Tipra Motha o age ani, ang age ex vice president. Tini ang BJP o ang tini samil wng phaikha. Nwng Tipra Motha o nwng ex president tongwi bo nwng hamjakliya, chajakliya hai de. Mane bwswk bisi o nwng tongmani aphuru? Tabuk Abo bisi ka 2023 o ang ex wngkha. Ha, ha, ha. Tangwi nwng chajakliya, tangwi nwng bakhai nangkha, kubun ni party o nwng rom nangkha bana? Tipra Motha no ang, Tipra Motha party no ang durniti nukha, ang abono chajakliya. Bibhinno rokom durniti ang nugo, develop khaimani nukya, hamkhrai ang nukjakya. Ani bektigoto ang nukya. Onek oro Tipra, oro surrender khainai, joro BJP o phainai borok, jotono Tipra Motha no hamjaya bai no oro BJP o samil wngkha.